Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uminfo kali ini akan memberikan informasi tentang tanaman mengkudu. Mengkudu atau Morinda citrifolia adalah buah berwarna hijau yang banyak dijumpai di Australia, India dan Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Beragam kandungan nutrisi dalam mengkudu antara lain karbohidrat, protein, gula, vitamin C, vitamin E, biotin, folat, magnesium, kalium, dan kalsium. Buah mengkudu juga kaya akan antioksidan, seperti flavonoid dan saponin, serta berbagai zat anti radang dan antibakteri. Meskipun baunya sangat menyengat dan rasa buahnya pahit, tapi buah mengkudu sangat kaya manfaat. Di antaranya dapat memperbaiki kerusakan-kerusakan sel tubuh, menjaga kolesterol dalam darah, mengurangi nyeri sendi, meningkatkan kekebalan tubuh, dan menurunkan kadar gula darah. Menurut Thames A. N. S. dalam buku Tanaman Obat Tradisional Volume 1, buah mengkudu sangat efektif mengobati batuk. Ambil satu buah mengkudu matang, cuci bersih, lalu makan buah mengkudu matang tersebut dengan garam. Sepertinya sangat sederhana, tetapi tidak ada salahnya dicoba. Jika batuk tidak juga reda, sebaiknya segera hubungi dokter. Tanaman mengkudu sangat mudah sekali tumbuh. Banyak kita temui di kebun, bahkan di pinggir jalan seperti ini, buahnya lebat. Ada baiknya kita manfaatkan. Selamat mencoba. Oh iya, ibu hamil dan menyusui, sebaiknya tidak mengkonsumsi buah mengkudu ini. Sampai di sini dulu Uminfo kali ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.